Ya, selamat betemu baru ba Panggau ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke sigi udah bisi ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu aku nguji bejalai ke siti cherita sekali tu. Abis tu baru ka bepun enggau cherita bukai. Nyadi ngambi kena entu mayuh enda muai peluang aku ka berengkah enggau cherita. Nyadi penatai aku pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun kedua. Nyadi cherita tu ngambi kita nemu sigi enda entu panjai cherita tu. Tang udah tu ila baru ku ka nusi cherita ke panjai agi. Laban tu enda ja enda salah-salah enti aku beratika baka sam sambung cherita tampung cherita Muling suba. Kebendar iya endang sigi amat nya tang tu nya udah diberi orang kediri laban suba cherita Muling nyadi tu tak cherita anak iya meh tu enti nitih ke iya anak iya ke besapit suba au Balang enggau Anding suba. Tu ke cherita nya tang ditu dua iko tu ukai diri menyadi da padah ke orang. Enti kita ingat siko tu ba Balang ba rumah Manja nyadi Anding ba rumah Nyipa. Ukai te tuai rumah lama suba ke tau lain la tau engka nembiak baru nyadi tuai rumah deh. Nyadi dia ne dua iko tu betul nya laban siko dibun Sengiang suba siko dibun Gini suba deh. Dibun apai enggau indai empu dibun Manyi suba. Aaa baka nya ko cherita tu. Tang da padah ku orang amat ngingat tang kitai anang ngingat cherita ke lama nyin. Kitai berengkah ari nama seduai tu ngambi kita enda saru. Aaa nya kebuah aku enggai enda nyebut tu au. Nyadi cherita Balang enggau Anding ba tusun ke satu deleka ka aku naka siko meh orang ke berani ari tuai rumah Jilan, tuai rumah empu enda enggau iya nya Kutum. Udah ka nguji ukai ka ukai udah tu ka nguji ninga rita orang ketegal berani kitai Iban ke dua iko bangat tak enda alah laban tang ba berita ke didinga iya dua iko nya agi nembiak. Nyadi nadai entu pechaya endar akih kitai kutum tu suba deh laban utai ke tusi orang agi nembiak. Enda patut munyi utai ku sida nya pia deh ko. Tang sepemanjai jalai maya sida ke ka nurun ngagai menua kitai Iban sida iya betemu enggau Tuai rumah alu betemu enggau nembiak rumah Lampung, rumah Bala suba ingat kita. Nyadi balat endar cherita ditusi orang nya. Orang nya udah nguji magang-magang. Tubuh sida pen nadai mayuh agi tinggal laban sida iya udah alah lebuh maya ka ngalahka rumah orang nya. Rumah kitai Iban nya. Aa baka nya ko ari nya bala ke ari rumah Biku iya ke debai Kutum tu tadi bisi enda berubah takut ah. Enda baka pun sida ari rumah nurun deh. Tuai rumah biku pan nyau bisi meh berubah takut. Kutum lapa enda deh berubah takut tang iya ngering kediri laban iya ke ngempu aum. Ari nya tadi bayak takut bayak kena pansal meh nya merayang enggau singut sigi enda enggau suba sigi enggai. Orang ke ba rumah jilan. Nyadi sida tu nyau udah semak enggau rumah kitai Iban. Tang sida ke ka ngiga orang ke berani kering ke dicherita ke orang nya tadi salah rumah sida tu. Taja pan rumah ke dalah sida tu rumah kitai Iban tang nya ukai rumah endur Balang enggau Anding diau. Seduai nya siko diau ba rumah Manja, siko diau ba rumah Nyipa. Nyadi ke rumah ke ka udah dabas sida tu tadi iya nya rumah Lipa. Lipa tu pan. Pama ga Lipa tu kering iya tegal kenu ko rumah sida Lipa nya panjai. Umbas iya laban orang ka meh begulai enggau iya laban Lipa tu ke ulih ga ngiring orang selalu ga ngemai orang maya ke ngayau tang menda meh ngering. Balang enggau Anding. Balang enggau Anding alah kira nya enti kitai nemu cherita iya ari pun tak anak orang Panggau nya. Nyadi Lipa tu siku ari kitai Iban ke kering, kering tulang enda nemu nya kering tulang nama kini bisi orang nulung nemu nadai tang ke ba tu peda padah ke orang kering tulang laban kitai empai datai ba ujung cherita aku enggai nyadi nyebut taja pa aku udah nemu. Nyadi utai ke dekai ka dalah sida iya rumah lipa. Maya hari ke chukup meh endur sida nyerang dini hari dia meh sida lalu berangkat. Kenu ko nyerang ngagai rumah sida lipa. Nyadi betul nal maya nya. Benung lipa tu angka angkat kemi tengah malam. Iya meda sempun orang tak beteliau enda datai ari enda jauh ari ari ili rumah sida iya meh. Kenu ko ari ili ari ulu ari ulu rumah sida puting Mengkulu. Iya meda utai nya beteliau iya lalu laban iya tengah deh lalu. Nyubuk kulu kin keh ngagai ruai ngagai tanyu kulu kin. Terpeda iya amat mayuh bala orang nya. Orang nya endang sigi beterabai betangkin kilang begagung macham utai ke dikena sida nya. Iya lalu nemu orang nya munsuh kenu ko nya. Nya udah semai amat nya. Dia mia tadi lalu manam pintu kengka pintu sida iya dia belanda nya pandam pandam musuh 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 pia deh ko iya manam pintu sida serumah nya. Sida serumah ninga utai baka nya lansik pening orang kelia ukai baka kitai ke diatu. Kitai diatu 2 3 kali deh manam pintu enda medani sida iya. Nya. Laban udah kelalu nyamai deh tinduk. Nyadi orang kelia enda tau ninga utai nya mimit, enda tau ninga rangas patah ke orang. Orang sigi amat lancat. Laban kelia enti deh enda baka nya, enti nyadi ke dengah orang, nya kebuah orang kelia tu mayuh enda lancat. Nya. Ooh nama deh ninga orang tak madah manam pintu madah ke munsuh sida serumah nya lalu angkat magang. Angkat magang sida lalu pansut ke tanju. Kenu ko. Nyadi maya sida pansut ke tanju amat munsuh nya udah datai ba kaki tangga. Semina ke empai niki. Munsuh ke buah empai niki nyau tekenyit ninga orang ke ba rumah nya nyau bekedegum pintu. Sida empai niki pintu udah dinga bekedegum aja. Alit enda ati sapa bala kitai tu ke bisi dulu niki. Pia deh ko. Tang sida silap. Ukai bala sida kutum nya ke niki. Nya tuai rumah lipa iya ke mandam pintu ngerak sida serumah. Nya nama deh peda tak enda lama udah nya. Orang nyu penuh tanju kenyit bala munsuh kenu ko. Tang ka ngelari kediri. Enggai nyadi lari laban udah ngira ka ngalah ke rumah malu enti lari. Ati biku kapa pia amat kering amat tegal amat berani amat lancat orang menua tu pia deh ku iya. Empai datai kitai sida nyu udah dani nyu udah besedia magang pia deh ku ati biku. Biku nyu kisit ati deh enda nemu ka kini ka lari ka enda kini empai temu. Kenu ko. Nyadi maya nya, lipa tu pan enda mentu ngelak ke orang, iya perlu nurun ke tanah. Kenu ko belaban orang ba tanah dia. Ooh nama deh enda jugau sida serumah nya laban bisi bekering ke lipa bela nurun magang sida iya lalu belaban ba. Tanah dia. Kenu ko nya, tak naka iya meh sida ke belaban dia. Iya ke bepalu ke betung, bepalu ke betung ga derumah. Engka nya baka tawak kitai ke maya hari tu kini. Bisi ga sida tu tawak, bepalu ke tawak. Tang dini bisi sempat dek bepalu ke utai nya lama deh. Sigi ngelaban dek ke baruh enti nepiak rumah tiki orang ga. Nyadi kenu ko maya nya munsuh tak enda entu sempat. Niki ke rumah. Laban kebuah enda sempat niki ke rumah, orang ke ari rumah nya udah nurun magang. Ku jaku ka nunu rumah, ka ngalah ke rumah, tang orang ke ari rumah nya udah ngelaban. Nyu udah bendar sida bepantap ba tengah laman deh nemu hari dini hari nya. Bepantap sida dia tak sampai ke tawas kenu kapa pia bangkai amat nyu betegaring aja udah ba tengah laman. Au rumah sida lipa nya bisi rebah munsuh pia mega nama kira deh. Nyu lama kelama bepantap kenu ko hari menyuka kerebak tawas. Iya mari nyeka kerebak tawas. Dia meh biku tu tak meda siku orang ke bangat kering sereta tegal. Mayuh enda sida terebah laban siku nya. Dia meh tadi lalu ngangau kepala. Salah tu pia deh ku biku ngidup kediri. Enda iya madah ke ngemai lari tang madah ke ngemai ngidup diri. Tak ninga nyawa tuai rumah biku ngemai ngidup diri. Angka nya udah um sida serumah iya kini. Dia meh bala iya ke agi idup iya ke ninga nya tadi. Nyau mupuk ngesuh kediri enda temu kini tunga. Nyau mimit bala sida. Kutum nya tinggal deh laban orang ke ari rumah biku enta deh ninga nyawa biku ngemai ngidup kediri lalu mupuk orang. Kenu ko kutum amat tegal balat ne kutum tu bepantap enggau orang dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya kutum ngelaban bala sida lipa dia bala sida lipa pen mayuh rebah. Nyadi pia mega. Bala kutum iya ke enggau tadi deh enggau sida iya bala ari rumah biku iya ke enda lari iya ke agi enda ninga utai ko biku tadi pan mayuh rebah laban lipa. Kenu ko. Nyadi bala lipa nya sepi utai tak angka sida berati ke laban kutum mupuk Iya ke agi idup nya merurut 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 kediri ngerari kediri nya. Nyadi nyau nadai mayuh ga orang ke ba rumah lipa nya tinggal laban ngangka nya bebai bai kini ngerari kediri. Kenu ko sekali mah lipa meda. Bala iya nyau nadai agi. Kini ka bisi tinggal dua tiga iko aja iya ka agi. Lipa tu tadi bendar ka ngering kediri enda alah meh nya laban bala iya udah nadai agi da peda iya. Nyau rari enda nemu kini pengerari nya. Kenu ko nyadi lipa pan tak ngusai ke ngasak amat nya nyadi nadai mayuh tak ambih ke engka bala biku iya ke enggau. Iya ke enda rari tadi tak ambih laban lipa. Nyadi iya meh ke penudi amat kenu ko. Dia melipa te tak besatup enggau orang empat iko. Ngelaban iya siko. Empat iko nya. Kenu ko. Nyo nama deh sida nya ke besatup dia. Lipa pan amat tegal ga laban empat iko nya. Nyadi empat iko nya enda ulih lipa. Lipa pe enda ulih sida empat iko nya bendar tang laban orang ke mayuh tubuh kenu ko dia melipa tadi ngasai ke tulang nyau udah jauh endar berubah tulang akih lipa tu suba aki kitai lipa tu suba utung sigi semampai. Nyeru ke bala iya, iya ke empat iko nya. Laban bala ke bukai pun udah nadai dipeda iya agi. Dikira iya udah mih mati meh nya. Enda iya nemu bala iya ke bisi rari tadi deh. Nyadi si orang ke agi enggau iya tu iya nya endang sigi sida serumah iya empu Jerbun Balai Simbang empat enggau Engkutum deh. Nyadi orang ke ari rumah biku tadi iya ke udah mati-mati, iya ke ninga nyawa biku tadi lari. Aa nya kebuah nyau nadai agi dipeda ka sida empat aja. Tang munsuh ke dipeda sida ka tinggal siko aja ga dikira iya nya meh raja berani Iban iya ke disebut orang lama tu. Pia deh ko Kutum tadi. Iya tang ngasak ke nya amat ka bekeni pia ngasak ke nya amat enda meh nya alah iya. Ya. Nyadi nyu ke puas puas kenu ko. Dia meh sama sida iya taja pa sida iya empat mayuh agi tubuh tulang sida pan nyau berasai lembut. Lipa pan nyau berasai lembut tulang. Enda alah meh tu. Pia deh ko Lipa. Mati meh aku tu enti ngetat dempu ditu. Aku siko aja. Orang nya empat. Pia deh ko Lipa. Da kita. Lipa lalu ngesuh kediri ngerari kediri. Kenu ko meda Lipa nya rari. Enda sida nemu nama nya ke Lipa deh. Sida Kutum, Jerbun, Balai enggau Simang kenu ko enda ngagai. Laban kebuah enda ngagai sida iya pan nyau lemi tulang. Dini bisi tulang kena ngagai. Enti sida nya tak rari nuju ngagai rumah bala kitai Iban ke bukai sigi tembu sida empat nya. Nya dikira Kutum tu nya kebuah enda ngagai nyadi ngetat nempu dia aja. Kenu ko nya, nya pama mayuh pala udah udah betegaring dia. Nyadi nama deh bala sida Kutum lalu begumpul ke pala naka ulih. Kenu ko nya tak naka ulih begumpul ke pala ari nya udah tawas amat. Nyadi. Udah sida ke temu begumpul kepala semua nadai alah diintu sida iya pemati bala sida ke enggau ngayau kiya orang ke rumah biku deh nya orang ke mayuh enggau. Kenu ko nadai alah intu tinggal pia aja laban tuai rumah biku empu udah nadai ne peda dia dikira mati dini alah ngiga pala iya bala uhh nama tu tuai rumah biku dikumbai mati angka kutum enda ninga tuai rumah biku. Ka lari tadi deh. Nyadi pengelari tuai rumah biku tadi kenu ko ngetu ba langkau pemansuh sida iya. Nyadi bala sida kutum empat iko nya mumpung kediri pala ni ke ulih bai. Kenu ko nya tak mumpung kediri. Nyadi sida iya udah mumpung chukup bai kenu ko sida empat lalu mulai kediri. Empat iko tu aja ke bisi bulih pala. Kutum, Jerbun, Balai enggau enggau Simbang. Nyadi da pulai sida datai ba langkau pemansuh. Dia meh Kutum lalu tekenyit. Meda Biku enggau bala iya kedua iya deh ukai semua bala iya gamih mati deh. Tak bisi dia. Apu unggal ditu kita pia nama enda enggau kami bebunuh kita malam tadi. Pia deh ko Kutum. Ih unggal kati ku ngumbai enda enggau. Enggau meh kami tu. Sepi utai bangat enda alah nyu angat ninga deh nyawa aku rerauh ngemai kitai ngerari kediri. Kita empat ke enda ngerari kediri. Kami enti ngetan ribu dia sigi mati laban munsuh nya. Enda alah deh peda aku. Peda deh pemayuh bala kami serumah ke tinggal nya. Tu aja kami ke pulai. Pia deh ko Biku. Au pia munggal pama utai enda lah anang ngetat ke iya enggai kitai tinggal ba menua munsuh. Enggai ke nadai ngemai berita pulai. Pia deka Kutum kati baka kita ke ngelari kediri bisi utai ulih. Pia deka Kutum. Nama utai ka ulih. Pama kitai ke lari enda bulih meh. Ooh. Malu amat pulai ngayau enda bulih kami empat bela peda kita. Bisi ngemai magang kita serumah nadai ngemai pia ku Kutum nadai ku enggau. Ka penda malu awak ke malu meh sekali tu amat pama munsuh menua tu. Pia ku Biku kering ah. Iban ke siko nya da peda aku. Pia deh ko. Kutum eh ko Biku bejako enggau Kutum. Nyadi ka tuchum-tuchum Kutum nyaut Biku. Nyau kelama baru iya madah ni Iban ke kering ko dek nya. Aku tak ninga rita ke tusi orang. Raja berani orang Tegal enggai telih. Pia deh ko Iban. Peda deh pemayuh pala ulih kami tu. Iya ke tegal kering da peda ni nyu ngerari kediri pama ka besatup enggau aku. Pia deh ko Kutum tak laban kami empat. Iya enda bapai enda bindai ngerari kediri. Pia deh ko Kutum nya madah ka apu amat deh. Enti baka nya bula meh cherita orang ke madah ka Iban nya kering enda rari ngapa. Pia deh ko Biku au nemu ke nya rari enda tan ga diperebut ka kita empat. Pia deh. Nya meh kitai ka nguji anang ninga-ninga jaku orang. Pia deh ko Kutum nya. Kenu ko cherita Kutum lalu ngigang kediri. Tetemu ke engka sida ke bisi dia nadai agi semadi iya ke ngerari kediri. Nya raja berani ko kita nya. Iya ke ditusi orang nya enti enda lari dep pelaba ka aku angka kediri meh bukang enggau pala iya. Pia deh ko Kutung. Tang nasib iya agi ka idup nyu ngelari kediri. Neh. Pia deh ko Kutung. Nadai ga asai sida iya. Nya iya kitai bamat amat. Utai ke tusi orang anang pechaya kita. Pia deh ko Kutung. Nyadi leka kitai dulu. Kutum ke madah ke raja berani kitai Iban iya ke siko nya ngelari kediri. Salah kutum tu. Utai ke delaban sida nya ukai orang ke nyengala raja berani menua nya. Nya orang ke enda sepenemu enggau apai Balang enggau Anding suba nya deh. Kering meh tang enti besatup enggau sida Balang sida Anding tu dini orang nya bisi kering. Nya. Nya meh salah orang. Tang nadai ngawa sida iya sekali tu pulai bulih pala leka ke nya. Diatu kitai nyau ngenang lipa ke ngerari kediri suba. Nya. Kenu ku cherita maya lipa ke ngerari kediri baru setengah jalai endur iya ke ngerari kediri nya tadi dia meh orang ke ari rumah renang. Kenu ko cherita orang ke ari rumah renang laban angka rumah renang tu bisi ninga pangkung tawak sida iya. Ari ke nyu udah tawas enda nyu ka ngalih hari ba rantau jalai lalu betemu enggau lipa ke ngerari kediri. Nyadi orang nya datai ka ngesah laban bisi ga bala sida lipa ke udah dulu rari datai ba rumah sida renang tu lalu diau dia madah ke cherita rumah sida iya dalah ke munsuh. Kenu ko tang rumah iya penyauh nya kebuah orang ke ari rumah renang mantu nyau laun lipa nya udah ngelari kediri betemu ba rantau jalai. Meda lipa nya bisi dia ba rantau jalai sida orang nanya, Bah, baka ni ko ambih meh rumah kita nyin deh. Dek nyu ngerari kediri ke nadai orang agi lah din pia deh ko sida iya. Ee tak ke engka bala kami ke din iya ke enda ngelari kediri. Da pelaba ka aku ambih tang enti bisi ke ngerari kediri nya engka nasib. Tak empat iko meh munsuh ke penudi amat bangat enda alah nya. Empat iko nya. Aku tak kediri meh ngelaban tak nadai orang enggau ngelaban munsuh empat iko nya. Iya ke mayuh ga sida rebah pia ko Lipa tang ke empat iko nya enda alah sepi utai enda alah aku ngesuh kediri enda alah nyu kedengah orang ke legi nadai dapat balas ila pia deh ko Lipa Bejako enggau bala orang ke ari Rumah Renang ngesah. Nyadi udah nya tadi nya baru orang Rumah Renang becherita bala iya bisi ngerari kediri ngagai rumah sida Renang kin. Nyadi kami tu datai kitu ngesah kita ninga jerita ke tusi bala kita bala sida Jegai bala sida Manyam sida Rayong. Pia deh ko. Bala ke ari rumah Renang tadi au rari kia sida iya. Nasib ga rumah sida Lipa enda tunu orang. Kenu ko meda Lipa nya udah ngerari kediri dia meh Renang enggau bala iya lalu ngemai pulai nadai ku enggau meh. Rumah kitai ga udah dalah ku orang nyadi sekali tu nadai ngawa kitai. Kira alah laban sida iya. Sida iya ga empai nemu. Nyadi udah tu ila kitai madah ngagai raja berani kitai menua tu dua iko iya ketemu aku Balang enggau Anding. Enti dua iko nya enggau enggau betulung enggau dek ngelaban munsuh dep pelaba ke aku nadai pulai munsuh. Pia deh ko. Orang ke ba rumah renang. Orang ke ba rumah renang tu kenu ku cherita sigi nemu mat berita Anding enggau Lipa Anding enggau Balang nya laban sida tu suba bekaul deh. Nyadi ka malu-malu tuai rumah Lipa ninga tuai rumah renang nyebut Anding enggau Balang laban iya suba sigi nemu ken iya tu ke bemunsuh enggau apai iya. Nya Anding enggau Anding enggau Balang udah ka deh dibunuh iya tang enda alah suba. Nyadi ka malu-malu minta tulung nya tang utai nya lama udah nyadi lama udah nyadi nyadi gati ku enggau ngeruntuk kediri mih iya enda munyi aja. Nyadi la ka penda. Enti kediri enda alah ga. Nyadi dibai renang pulai ngagai sida kiya dia merenang tadi udah kira nyau nadai utai ke nanggul agi kenu ko renang lalu ngemai lipa bejalai ngagai rumah sida nyipa. Nyadi ba rumah nyipa ingat kitai siko raja berani ke dia. Kenu ko kediri aja nya. Nadai apai nadai indai. Iya ga dibun aki iya suba deh tuai rumah Sengiang. Tuai rumah Sengiang ngibun iya tu suba. Tang dia tuai rumah Sengiang udah nadai kediri aja nadai tuai rumah Sengiang enggau bini nadai nadai anak. Nyadi nya iya ngibun anak manyi tu suba enti kita ingat. Haa nya iya. Nyadi mati tuai rumah Sengiang ganti nyipa. Nyadi tu rumah dia. Nyadi Andiang tu baru berangkat bujang uhh baka nya ko. Debai renang kiya malu asul ke aja meh mua nya laban ke ti enda pia enda segulai enda sejalai enda segempung kitai Iban. Mupuk meh ngaga kaul ngambi ke kitai tegap. Pia deh ko renang tadi enda ngasuh ingat utai ke lama. Nemu renang tu cherita nya deh. Renang ka nguji ngaga kaul sida. Pedih meh ati kati ko enda tang bela bansa diri tat ke meh anang bemunsuh anang nyimpan dendam ngagai bansa diri pia ko renang. Nyadi datai ba rumah sida nyipa dia tuai rumah renang lalu ngiga anding kenu ko. Madah utai ke nyadi ngagai sida lipa. Amat ga anding tu nadai ingat utai ke bekenya orang ke jai enda iya ibuh utai udah nyadi lama. Iya setuju enggau utai ke dipadah ke tuai rumah renang laban sida renang tu endang sigi manah ga kaul suba. Semina lipa tu aja iya kena entu berapa suba. Tang diatu angka nyu nesal iya. Nyadi anding bejako kenu ko laban. Ka debai ngiga orang nya meh. Taja empai diatu tang kitai ngaga aum dulu. Pia deh ko ni maya ke betul ko kitai tang anang bangat kelalu lama. Enti bangat kelalu lama enggai ke munsuh nyau begumpul baru deh pelaba ke. Angka mayuh sida mati ba rumah sida lipa din. Pia deh ko empai dintu pemati. Bangkai iya ke ba rumah lipa nya deh pemayuh munsuh. Ni bala sida serumah iya empu, ni bala munsuh agi betegaring ba tengah laman empai dintu laban lipa tu nyau rari ngagai rumah renang. Meda baka nya Anding lalu bejako, Au. Nyadi enti kitai ka ngadu ke utai nya bisi bakih aku iya ke Ba rumah manja nya anang ngelaung ke iya. Enti nya begulai enggau aku. Enda kala lebu ngelama tu kita ke ninga rita pama kanduai mindah. Bala kanduai sigi keru semengat nadai kala pedera renga. Pia deh ko Anding nya siko ari kaban ke enda tau deleka ke aku enti pengawa ngayau mulau. Pia deh ko Anding nya ga deh ba nya aja ngasuh kitai saru laban ditu nya nyadi bakih iya. Kebendar leh ukai tang anang ingat kenyin kitai laban tu cherita baru tu. Nyadi kenu ko sida iya pen madah kurang ngagai ari rumah manja nya ngemai baum ke utai ke nya. Nyadi tu ukai empai baum ke ngayau semina langgur aja sida tu ka mansang ngagai rumah lipa kin Tang taja pia bebaik ke perengka kena ngayau laban bangkai orang ke mati dia suah empai digumpul empai dipilih ni munsuh ni sida serumah nya. Nyadi lipa tu udah nadai daya ngandal ke orang nya aja nadai daya iya laban munsuh ke dudi empai iko. Nyadi ninga rita baka nya dia meh balang lalu ka mega enggau sida iya. Enda ingat ke utai ke udah nyadi kelia sida iya pan mansang ngagai rumah sida Lipa kin. Nyadi datai ba rumah Lipa kenu ko cherita peda nyau bau tai udah berapa hari nya kati ku enda bisi bau deh. Iya ke dempa bayak empa bayak meh utai ke dia kedua nya. Lipa merening ngagai bala amat baka ke udah dipilih ga. Nyadi ke engka bala iya ke. Bisi pala nya. Nya endang sigi bangkai munsuh magang. Sida iya meda amat betegaring mayuh bangkai munsuh. Iya ke bisi pala. Nyadi bala sida serumah iya semua udah nadai pala magang. Reti nya iya ke nadai pala nya udah dipumpung munsuh, pala udah ditaban ke orang. Iya ke bisi pala nya, nya bala munsuh enda sida mumpung nya. Nyadi kenu ko. Bala munsuh nya ditunu sida iya api laban but deh nyu bau. Tunu sida iya api bangkai munsuh nya. Nyadi bala sida iya ke nadai pala nya ke digumpul sida lalu ditumbak ke pegulai. Nadai dintu keni ku nya. Laban nya mayuh amat. Kenu ko enda dulit ke tu. Pemati sida tu. Rumah sida Lipa pan nyu enda berani mega sida Lipa nguan nya kediri diatu. Laban sida serumah mayuh udah mati. Nyadi sida ke ngelari kediri ngagai rumah sida Renang suba nadai entu mayuh ke ngelari kediri. Agi ke setarang dua tarang eh empai ka sida mulai ke nembu kiya laban kebuah pia sida iya nangi ke munsuh bisi datai baru. Nyadi ingat kita bala orang ketuai, orang ke indu anak biak bela lari magang suba. Nyadi orang ke enggau bepantap suba sepi utai nalah mayuh melari baka sida jegai au sida manyam sida rayung lari magang nya orang ke sigi enggau pantap kenu ko. Nyadi nya udah menua bulan menua tarang udah nya nya baru lipa berunding baru ngemai pulai kiya tang sebedau nya sida iya ngaga aum ngemai Balang enggau Anding berunding bebalas ku utai nya kenu ko. Nyadi ditimpuh meh maya endur sida ka balas laban nitih ke jaku suba anang ngelak kelalu lama enggai ke munsuh begumpul baru. Pia deh ko. Bala sida renang suba deh nyadi amat timpuh sida iya. Udah bala sida lipa pulai ngagai rumah sida empu, sida iya nimpuh ari nya kira menua Tarang. Nyadi perengka kena ngayau endang sigi bisi magang sida nya. Kenu ko nyadi timpuh sida dua Tarang reti iya bisi menua Tarang sida lipa tu diau ba sida renang suba. Nyadi timpuh hari nya dua tarang nyau empat tarang baru sida eka nurun ngiga munsuh nya baru. Iya empat tarang enda berasai nadai ingat pengawa bumai sida tu enti beketo deh laban nyu pajak ka balas kin kitu. Nyadi sekali tu andal mati laban anding enggau balang bisi dikandal sida ka enggau nya baru sigi raja berani amat dua iko nya. Lipa tu tadi orang ke kering baka nya aja nya gamal rumah iya lipa tu. Kenu ko nyadi sida iya nganti timpuh nya jam kitai pan madah ka aku engka tu meh umbas nganti ditu kitai. Nyadi peninga au cherita. Balang enggau Anding tusun kedua leka aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru uhh angka tengah hari lagi laban tu siti aja cherita ditu au. Nyadi minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share sama kitai bekunsi cherita munyi ke natai ka aku ngagai kita ba channel aku tu sekali tu. Terima kasih peninga arap kita teperindang.